Үтүө күнүнэн күндү доҕоттоор! Мин аатым Мария Осипова, Күн Кыыма, эһиги мин каналбар бааргыт. Подпискалана илик буоллаххытына подпискаланыҥ, элбэх видео кэтэһэр. Бүгүҥҥү биэрии уйан дьоҥҥо олус уустук буолуо диэн мин эрдэттэн сэрэтиэхпин баҕарабын. Ол эрэн бу биэрии кэлиэхтээҕин кэллэ диэххэ наада. Тоҕо диэтэр, бу күһүн дойдубар бара сырыттахпына, Мин былааммынан буллаҕына маастардары, айар-тутар дьону устуохпун баҕарбытым сөп. Иистэнэр уонна сыынан хаастаах дьону ыйын кытта көрсүөхпүн баҕарбытым. Ол эрэн дьиэбэр тиийээппин кытары үһүс күммэр этэ дуу хайдах дуу Тиийбитим кэннэ иккис күнүгэр утуйаары аттахпына маннык хартыына ылыттаххын кэлбиттэрэ маннык вспышка курдук. Уонна бу видео тутуула маннык көстөн кэлбитэ. Ол иһин бу билигин көрөр туоххут буоллаҕына бүтүннүү послание курдук уонна аһыылаһыруга диэн буллаҕына Бары наһаа уйадыйбаппыт, хомойбоппут, хараастыбаппыт туһугар бэйэбит олохпутун бэйэбит илиибитигэр ылан, айан-тутан, сүрэхпит ырыатын ыллатарга аналлаах видео үһү. Аны билигин хаҥырарбар миэхэ эмиэ олус уустук. Ол эрэн Маннык оҥорон үйэтэппиппиттэн бэйэм наһаа үөрэбин сөп. Мин эрэ буолбатах, быраатым Уйбаанчык эмиэ үөрэр диэхинэн. Манна туох надо курдук дии, пояснительная бригада диэбит курдук Уйбаанчык диэн кимий, эн тоҕо наһаа хомойдуҥ, тоҕо наһаа уйадыйдыҥ, уонна ол сайын вообще тоҕо туох буола турар диэххитин диэхтэрин дьон баар буоллаххыт дии эмиэ билбэт дьоннор. Мин бэйэм эбээм Бытантайтан төрүттээхпин. Төрөппүттэрим эбээм Бытантайтан төрүттээхтэр икки. Эдэр эрдэхтэриттэн онно үлэлии-хамныы сылдьаллар. Биһиги бииргэ төрөөбүттэр үһүөбүт. Мин улахаммын, онтон бырааттаахпын уонна бииргэ төрөөбүт балтылаахпын үһүөбүт сөп. Аҕыйах сыллааҕыта бэтэрээ 5-6 сылыйым буолла баһылаах сөп. Бырааттаахпытын билбиппит өссө биир. Онно мин наһаа үөрбүтүм, истэн баран. Хыры аайы хайыыбына мин кини таһынан өссө биир бырааттаахпыт. Бырааттаахпын диэн билэбин. Онно оҕо кэлэрэ дьол буо диибин. Онно араас наһаа үөрбүтүм уонна ара дьон араастык ылынар дии. Мин истибиппинэн холобур ол сводныйдарын кытта общайся гымма диэн дьоннор бааллар дии. Онон билэн баран наһаа үөрбүтүм. Ол эрэн били бэйэм хаһан даҕаны маннык тесно общайся гымматаҕым бырааппын кытары иһэм. Уонна гымматаҕым эрэ диирбэр тиийэбин буолаа дии. Билсибэтэҕим эрэ диирбэр тиийэбин. Тоҕо диэтэр, бырааппыт былырыын мобилизацияҕа повестка тутан, хорсун быһаарыыны ылынан, Ийэ дойдутун көмүскүү СВО-ҕа барбыта. Уонна 10 ый устата күн аайы дойдум, дьонум туһугар диэн санаалаах хорсуннук, дьулуурдаахтык, ырыатын хайдах да түгэҥҥэ ыһыктыбакка сылдьан сырдык тыына быстыбыта. Онно бу дойдубар тиийэ ити ол бу видео маннык тутуула маннык вспышка курдук кадрдарынан көстөн кэлбитэ. Ол көстүүтүгэр буллаана туйаарыттахпына маннык просто маннык образ курдук буллаана маннык көстөн кэлбитэ онно көрдүм көрбөтүм иһиттим истибэтим диэбэккэ хассыҥҥыттан устан киирэн барбытым. Бэйэм билэр дьоммуттан ыйыталаһан хайаан устан киирэн барбытым уонна ол бу устарым тухары барыларын кытта алтыһарбын кэпсэтэрим тухары мин бэйэм бырааппын кытта билсибит, кинини кытта кэпсэппит, кини олоҕун маннык арыйан көрбүт кинигэтин маннык аахпыт курдук санаммытым һэ. Ол иһин миэхэ бу бэйэбэр бу видео олус күндү. Бэйэбэр эрэ буолбатах буоллаа дии кинини кытта алтыспыт бары дьоҥҥо эйиэхэ Уонна манна киирбэтэх дьон эмиэ баһаалыста хомойбоккутугар ыҥырабын. Тоҕо диэтэр, төһө да баҕарбытым иһин иһин устуохпун эбэтэ улаа дии элбэх киһини устуохпун эбэтэ ол эрэн буолуохтаах, көрсүөхтээх дьоммун көрүстүм дии саныыбын. Уонна эһиэхэ эмиэ бэйэҕитигэр туох булаа дии поле для творчества диэххэ да. Кинини үчүгэйдик ахтар дьон элбэҕин билэбин. Миэхэ кэлбит идеябын бэйэм хайдах кыайарбынан, тугу сатыырбынан воплощать дии саныыбын. Уонна улаана туох холор хайыҥыттан. Тохтон кэлэр этэ маннык мысль курдук маннык кэлэллэр миэхэ образтар, идеялар диэбит мысль курдук санаа курдук тиийэн кэлэллэр буолаа дии. Ону мин өйбүнэн бэйэм токуйду токуйдугун буолбаккабын просто кэлэллэр аха. Ону хайын холобур киһи бар маннык уйадыйа, хомойо, хараастаһырыттаҕына наһаа айманаллар диэн кэлэр этэ. Наһаа айманаллар, айманыһыахтаахтар диэн кэлэр этэ. Олох олох түмүктэммэт. Дууһа хаһан да өлбөт диэн маннык послание кэлбитэ. Суохтуур эбит сүрэҕим Дойдум дьоно дороппо Ыллас дьоро киэҕэ Дойдум дьонун иннигэр Ыллам таптыыр сүрэхтэйэр Дойдум дьоно дороппо Ыллас дьоро киэҕэ Дойдум дьонун иннигэр Ыллам таптыыр сүрэхтэрин Кэтибиг уйбаачыгы олох кырдааттан билэбит. Олох оскуола эрдэҕинэ кини кустуурга ыллаан туойан биһиэхэ улааппыт оҕо. Кырардааттайдын күүһүт, ырыаһыт, үрдээх активнай позициялаах, үөрэн-көтөн наһаа үчүгэй оҕо буолааччы. Төрөхпүттэн диэби курдук буолаа десантын олох кыпкырайдахпыттан бары биир группа сылдьыппыт. Биһиги хаатыр ынырыгай бааты сүүрбэттэн тахса этибит. Уолаттарбыт аҥаатыта сүүрбэттэн тахсаллар, уонна алта кыыс этибит диэби курдук. Кыпкырайдахпыттан бары үҥкүүгэ сылдьыбыппыт кылааһынан. Ровно алта паара буолааччыбыт. Уйбаанча кытта хаамай короҥуохтаах буоламмыт наар иккиэн тэҥҥэ паараҕа турар этибит диэби курдук буолаа Класспытар икки уйбаанчыктаах буоламмыт кыра эрдэхтэ кини кыра уйбаанчык диэн ааттаах буолааччы. Потом уже улахан класстарга тахсан баран дьэ ырыаннан хайыыр буолбута кини. Эмиэ бастаан класстар ноуттара буоланнар ансамбллаах этилэр. Онтон уже дьэ маннык куоластаах эбит диэбит курдук сольнайынан таһатыы руководитель Анисия Алексеевна таһартаҕа дии. Онтон Онор мэник аты класс тоотора барыдаан олоонор мэник влади наар баппат класс айтанна хулачыбыт кыстыын оллун ара но директор этерин курдук били оскуоланы бүтэр бити тыл этэригэр этэр Влади хаамай мэник хаамай баракастыыр класс уонна хаамай оскуолабытыгар элбэх кыайыыны, хотууну, мэдээли, грамотаны аҕалбыт класс диэн биһигини наар хайыыр этэ, потому что наһаа элбэхпит, барытыгар спорт буоллун, үөрэх буоллун, туох буоллун эмиэ барыта олох кыттар этибит буолаа Иванчик эмиэ үөрэҕэ көр хаамай үчүгэй үөрэхтээхпит диэбит курдук этэ. Тостууннаан, мастардыһытынан, ыстаныыга эмиэ дьарыктанар этэ. Оннук хабылык хаамыска диэбит курдук эмиэ бардыгар олох хайааччы диэбит курдук аны били бүдүшшэдааччыбыт наарикке диэбит курдук дискотекалар игин эмиэ тэҥ ыытааччыбыт диджей игин диэбит курдук били олоҕун эми мероприятие дискотека оҥорор буллаххытына эбээт мероприятие оҥороот диэбит курдук хайыылар була дии ол иһин аниманы токуйду токуйду Антон уже улаатан баран студент сылдьан Дигин кини бастаан олоҕон туохпут аҕата. Культураҕа барабын игин диэн буолбут аҕата. Мин улааттахпына тойон буолабын игин диэччинаар. Глава буолуом ин алахан аныр улахан тойон курдук ханыы буола главаны. Улааттахпына глава буолуом игин диэ курдук хаяччы. Антон уже улаатан баран дьэ осознанно буолан баран туох культура өттүтэ барааллаа дии. Уже студент сылдьан эмиэ ыныртык тохторго мероприятияларга сылдьан ыллааччы хаччыны ыныртык хайааччы диэбит курдук олоҕун ыллаа дии биһиэҕэ хантан үөрэнэ бүтэрэ ыллаа дии кини олоҕун буолбатах этэ уже хайа ана били костюм наада туох наада эгин дии диэмэ ыныртык бэйэтэ ол үллээбит хаччытынан ыныртык хайыыр этэ дальше хайаан иһэбин хайдан иһэбин диэн Баанньа Кустуурга төрөөн, Кустуур оскуолатыгар үөрэнэн, Кустуурга үөрэммит киһи буолан мин хараҕым далыгар улааппыта. Мин 2002 сылтан 2017 сылга диэри Кустуур нэһилиэгэр Маранга этнокультурнай кииҥҥэ дириэктэрдээбитим. Ону кини оҕо сааһа, эдэр сааһа бу именно культура эйгэтинэн. эйгэтигэр күүскэ кыттар этэ. Баанньа олох кыра эрдэҕинэ дьиҥинэн бастаан спорт өттүгэр күүскэ охтубута, ону билэбин. Тустууга уонна хапсаҕайга күүскэ дьарыктаммыта. Онтон арыйда орто кылаастарга тахсан баран туох Өрөлдөк диэн үҥкүү бөлөҕөр дьарыктаммыта. Салайааччыта Наталья Петровна Степанова. Сүрдээх элбэх этиилэрдээх этилэр. Дети Азии баран кыттыбыттара. Ону тэҥэ Дьиэрэй диэн уолаттар ырыа вокальнай коллектива Тарабукина, Тарабукина Анисия Алексеевна халайан эмиэ үрдээх элбэх күрэхтэргэ кыттан итиһиилэрэ наһаа элбэх. Онуоттан кини ырыа өттүгэр больше тугун били вниманиетын ууран ырыаҕа күүскэ дьарыктаммыта. Онто биллэр, ол кэнниттэн кини оскуоланы бүтэрээт үрдү культура уонна искусство колледжыгар үөрэххэ киирбитэ. Ол Баанньа онтон үөрэҕин бүтэрэн баран үддьү Аммаҕа ананан культура дьиэтигэр тиийэн үлэлээбитэ, Аммаҕа бэйэтигэр. Ол кэнниттэн биир сыл онно үлэлээн баран дьэ бу дойдутугар кэлэн Хакырыырга кэлэн Гарпан этнокультурнай кииҥҥэ художественный руководителинэн кэлэн үлэлии сылдьыбыта. Ол кэнниттэн кини улуустааҕы оҕо саас киинигэр эмиэ эбии үөрэхтээһин педагогунан үлэлээбитэ. Ити үлэлиир кэмнэригэр кини бу биһиги нэһилиэкпитигэр, улууспутугар даҕаны олох тарбахха баттанар дьэ биир бастыҥ тамадаабыт этэ. Хас юбилейи, хас сыбаайбаны ыыппыта буолла, оттон олох киһи ахсаанын хиппэтэ буолуо. Маннааҕы тэрээһиннэри барытын ол культурнай тэрээһиннэргэ, концертэргэ бэйэтэ олох өйүттээн, били баай тыллаах буолан олох туох да сынаарыйа туга суох тахсан концерттэри таах ыытан кээһэр этэ. Онон Уолбут ол кэнниттэн УДЦ-га үлэлээн баран өр кэмҥэ өр баҕайы туохха үлэлээтэ? Харчаан оҕо саадыгар тугунан музыкальный руководителинэн өр баҕайы үлэлээтэ. Элбэх баҕа оҕолору ырыаҕа, үҥкүүгэ угуйан таһаарда. 19 сыллаахтан да, футболлаахтан да кэлэн биһиэхэ бу экосагарпаҥа директорын үлэлээбит. Үлэлиир кини наше наследие ровно били культура сыла буолан буолбута олуллахха үрбэ иккигэ. Онно барын активно кыттан бу туохха дьааҥыга Верханскай улуугар баран кутулла таастан кутуллар дорҕоонум диэн улахан фестиваль буолбута. Онно кыттан гран-при буолбута. Оттон бэйэтэ ырыа айарын мин лично билбэт этим. А так бу кинини ырыаһыт курдук көрөр этим. Онтон оказывается үчүгэй ырыалары айар хоһооннордоон эбит да. Ата кэпсээтэххэ, табаарым туһунан кэпсээтэххэ, уойум туһунан кэпсээтэххэ элбэх бу. Хаамыы кэмнэрбит диэн оттон устудьуоннар диэн этэ. Биргэрмиккитэ? Ол мииттэн улахан биир ыл. Уойум үөрэн-көтөн, бары бэйэ киһитэ буолааччы олох. Ханаабытын барытын толоро сылдьааччы. Ханааччыбыт ээ, кулуупка кэлэн бииргэ үлэлиэхпит, хамныахпыт диэн устудьуоннар диэн. Ол курдук үөрэнэн хайаан кэлэн Табарым кэлэн ол кэргэнин илиитинэн көрсүбүтэ. Сүүрбатыгы була олорон, бииргэ сылдьан, үлэлэһэн, элбэхтик кэнсиэргэ бу быһыанаа туран эрэ. Бастаан клубка директор диире баран балааммыт боулна этэ, киэн ахан этэ. Клуб айдаран туһугар, дьоммут эргэбит бары үөр айдалларын туһугар, наар үөр айдааччы. Постоянно ону-маны кэпсээн, идеятын уган, хайаан. Уйбаачыктыын оҕордохпутуттан бииргэ улаатан, бииргэ күрэхтэһэн, түүрүүбүтүн, туох баар хомустабытын барытын бииргэ атаарбыппыт. Устудьуоннуур кэммитигэр эмиэ бииргэ чугастык, хаама үчүгэйдик чугастык устудьуоннуур кэммитигэр билсиһэн, бу диэн алтыһан, араас тэрээһиннэри ыытан, бэйэ-бэйэбитигэр көмөлөһөн, өйдөһөн, өйөһөн сылдьыбыппыт. Онтон үөрэхпитин Номнуо бүтэрэн дойдубутугар кэлэн үлэлээн дойдубут туһугар. Араас мероприятиелары, юбилейдары, свадьбалары олуһун диэн олох тапсан үлэлиир этибит. Төбөбүтүн хапыкыбыт хапыкылар диэн аттанааччыбыт. Мин хапыкы маҥара холобур Уйбаачык, Уйбаачык холобур хапыкы маҥара Илдьис диэччи. Онон шөй Уйбаатык микрофону туттубут эрэ ханнык баҕарар тэрээһини туох туох диэххэ сценарийа да суох бэйэ-бэйэбитин өйдөөн уже чувствуйдаан холобур билигин Уйбаачы маны аҥарыа диэҥҥин эппиэт биэрэ диэҥҥин ол курдук чувствуйдааммыт все Уйбаачык тэрээһин ыытар этибит онтон Биир идэҕэ үөрэммиккит да? Ох, кини культура тугу үөрэммитэ мин саха тылын учууталыгар. Онтон ол курдук бэйэ-бэйэбитин ырык үчүгэйдик бииргэ төрөөбүт түүлэр курдук хайыыр этибит. Бэйэ бииргэ төрөөбүт курдук сыаннаһар этибит. Вот оннотон Уйбаачык мэлдьи үчүгэй үтүө санаалаах, киһи көрдөстөҕүнэ үддьү кэлэн көмөлөһөн, ыарахан да кэмҥэ сүбэ-ама буолааччы уонна ханнык баар кэмҥэ поддержкалыыр. Уонна кини үчүгэй баһанаалаах буолан Ынырык элбэх табаарыстардаах этэ. Ынырык элбэх табаарыстардаах уонна куруук үөрэ-көтө сылдьар. Би маҥнай буллаҕына мин урут тургуттан били тустуурга улааппыт буоламмын көрөн билэр этим. Оттон бу кэлин молодежь туурбутаҕына били ким Кольцов Петя лидердирин аҕана онно түмсэммит туох буолааччы курдук тумустууһаҕын онно бэйэ-бэйэтин чугас дьон алтыспыппыт кэнсиэрдэринэн иин баран гастролларга ол онно Студент сылдьан короче алтыһалаабыта. Ол студент Манна кэлэн баран. Манна кэлэн баран. Студент сылдьан просто били көрөн билэр этим. Татараолооччубун эрэ. Манна кэлэн. Чугастык. Чугастыга барыта. Үчүгэй буолааччы. Вот. Вон там бегу. ДЮСШ. Спортивный зал имени Виктора Николаевича Стручкова. Манна биһиги оҕо дьоммут тустан хаҕалаабыппыт. Тустан дьоммут Кустуур кини Кустуур нэһилиэгэ этэ, мин Баатаалыыта, мин арый улахан этим, кини кыра этэ диэн курдук да. Ото тустар ки биэхэ улуспутугар биллэрин курдук аҕыйах киһи буллаа дьэ. Ол аҕыйах булум постоянно бэйэбит ыйааммытыгар түбэспэт дьоннорбут пааралаабы хайыбыт постоянно билсэн онтон тустар буоламмыт тус тус тут таналаммыта барыта тустуу спорт спорт биитин кытта буллаһыннарбыта бу тустуу көрүҥэ тустаммыт хайаммыт ол курдук оҕо дьоммут оннук тустабыт онто пааралаабы хайыбыт кини били кэлии кустуур иһин буолан ха бачы бэйэм даҕаны оннук постоянно кэл хайаа дииллэр ки булааччыбын кэлэҕин кэлээр хайаа диэн ийэм даҕаны как хайа испит буолаата төһө испитэ үчүгэй баай оҕо аны уйбаашин ол тустууга тустууга эрэ уотах буоллаата ырыаты ырыата үлэни хатыыра аны аҕам өттүгэр аҕам туох баай сү хаайыстыбан хаайыстыбалаах туохта ону кини буолла тиэн көмөлөстөҕүнэ уйбааши кэлэр уйбаашин тиэн уже эһэлээҕиттэн наһаа элбэҕи ылбыта үөрэҕэ Хаһаайыстыба да өттүгэр, от да өттүгэр өрүттэн аҕам эмиэ айас чугаһатайар бэйэтигэр ийэм өттүгүнэн булдаҕына ийэм олох культура оҕото, туох оҕото диэн айас кини кыһынаттан испэк тоҕоллар. Үчүгэй баайтыгар сытар хайыыр. Кини кытта аккуратно баайтыгар сытар этэ хата. Татта би бэйэбит дурачились как могли. Оҕолор буллахпыт хайда баар. Күлэн үөрэн сылдьар сыттахпыт. Ол биир айын Уйбаачык мээнэ дьээбэлээммин кэлээр кэлэллээр диэбитин дьиэбэ холобура. Ону Уйбаачык буллаана ээ кэлиэ диэн абатаа просто. Ону ийэм этэр булла. Нохока эни кыгачыта кэллэ диир. Бастык кыгачыттарын диэ курдук. Оскуот аны ким доспуруннаат дьоһум маата кэлэн Уйбаачык кэлэн тоҥсуйан хата кини бэппин биэх оннук воспитание хоото холобура маны ыаллаттарга галларга хайырга диэбит бис кини буллаана тоҕо эрэ кэлбитэ онно соһуйбутум ол кэнтэ миэхэ туох буолбута үөрэх курдук булаабыта ол кэм дьоҥ хадьаҕын кэпсэтэҕин диэн курдук биэх оннук бу течи дойдуларга хаттахха оннук хуоҕа бүттэ короче кылгас эттэххэ. Ону кини кэлэн бэйэтэ кэлэн дьоммун кытта кэпсэ мин суох буллаам холобура дьиэбэр. Кини ийэбин дьоммун кытта баларын кытта кэпсэттээн биир тыл булсан уже кэпсэтэ олорон дьиэбин курдук мин кэтэ миин кэтэһэ олордохторо дьэ. То мин кэлэбин ай оннук буолар эбит. Мин оннук үөрэх холобура суох киирдээм. Эйиэхэ оннук үөрэхтэрбитэ. Кини миэхэ оннук үөрэх биэрбит диэн төрүттээбит курдук. Оннук гыналлар эбит диэн дьоҥҥо диэн. Аһаҕас буоларга. Аһаҕас буоларга эбит диэн. Оннук гыныахтарын сөп эбит диэн хайаабытым холобура. Уйбаанчык миэхэ холобура бу культура өттүгэр билин культура өттүгэр үлэлии дьон. Мен бу культура үлэлии киирэрбэр сиэнэн улахан кылааты урдаайа холобура. Оҕортахпытына наар биирдэ хаан эрэ практикалана кэлбитин өйдүүн. Онно көрөтүм. Кини ол колледж культуры эстраднайга үөрэнэ сылдьан кэлэн концерт туруорбута. Онно ыллыахпын иһин баҕарбат этэ. Ээ, ыллаабаппын иһин. Аа, онтон туох эрэ диэн үчүгэй баҕайытык эппитэ онно иһин биир токуйданаммын кэлэн ыллыам диэбитим. То кэнсиэргэ кыттыбытым. Онто кэнники уже он биир кылааһы бүтэрэн мааны кэлэн банкеппытын иһин туруорбута. Онно холуура культура уже үөрэммит киһи хайаабыт киһини киһи иһин биир маннык иһигэр туохтаара буллаан иһин биир хайыба астына көрөр хайыыппыла. Онтон сөбүлээмин холобура культура барбытым да диэхпинэ. Онтон элбэх үөрэппитэ буолна холобура маннык туттар буол, инник гынар буол. Практика кэлээдьэ маҕаанара маннык кэнсиэрин туруорарбар, спектакль туруорарбар кэлэн онно главный герой оонньообута, кэнсиэрбэр кыттыбыта, кыратык хаҥарарбар-иҥэрэрбэр көмөлөспүтэ. Миэхэ сынан поддержкалаабыта да элбэх. Уура эс чугас быраатынабын диэтэхпинэ сыыспатым буолуо диэхпинэ холобура. Студент сылдьар кэммиттэн таһаам үчүгэй кэммит диэн бидде чэ түүн утуйаар аттахпына 12 аҕана ой мэрийдэ хабыраат ханна баар гына иһин оо дьиэбэр диэтэбин на мин хонор эрим охна чечер маранга тамадал ыдьабын хонороон да иһин аа кэл диибин на мин таксин дала кэлиэн диибин Эчэ кэлиэн билиин диибин тиийдим хантан киһибин төттөр бэйэбин үлэлэттэҕэ дьон ыллатаан Онно куугунаар ыҥырбыккыный диибин Аты мин ыла кэл диэбит дии кэл диэбитим ээ Тугу дыллаатыбы хайаатыбы киин онно манна үлэлэттэ хайаата түүн үс чааска диэбит эйидэхпит утукта өлө хасыҥы хасырдааҕы чааска үлэлии барабын диэннэ түүн тиийэн бар утуйан баран хасырдааҕы чааска дьэ бардым диэн баран барда оттон да биэрийэр на мин тиийэн билигин дии чэ кэл диэтим түүн киэһэ уон аҕан этэ олордохпуна кэлбэтэ эрэ киим кэлбэттэ кэлбэт кэлбэттэ кэлбэт биир аҕына уоннаата на мин ыһыах тиргэ үс хатыҥҥа баарбын хой тоҕус тиийэм асардан да иһин диэтэ чаан хаҕас киирдээ диэтим утуйаал хасса да турбутум киһим ох ол курдук үс хатыҥҥа тиийэн хоммут этэ кэл диатаан кэл диатаат ол курдук үөрэн тамадалаан студент сылдьан үлэлиибит Хааллар хатаабыта биир күн бээтин бээтин онтон ол биир тамада уолун кытта үлэлиир этэ. Онно ырыаһытынан хаал дии хатаабыта. Ата мин дойдуга кэлэ аллаам Ата аҕыйах буолан баран кэллэҕэ Уйбаачык бээтэ. Окуддаттан хакырга кэлэ олохсуйан Угуддарыттахпыт. Дьиэрэ диэн ансамбллаах булааччыбыт оҕо дьэ. Анисия Алексеевна Тарбукина халайааччыбыт этэ. Холуура дьиэрэ улахан бөлөхтөрө ол Уйбаанчыктаах булааччылар уонна биһи кыра бөлөхтөр этибит. Онон наар холуура дьиэрэ улахан бөлөх ансамбла, дьиэрэ кыра ансамбла дьэ. Ма быһына элбэхтик тахсан эмиэ онно ыллаатахпыт. Кини эмиэ онтон хайаан ол культура ыллыы туохтуу үөрэнэ бардаҕа. Холуура кинилэр класстара үксүлэрэ миэхэ бары убайдарым курдук буолааччылар этилэр. Тоҕон биэрэллэр. Мин дьон үтүктэрбин наар сөбүлээччи кини холуура. Ону дьээбэлэнэн ону ону ыытар ини кэпсээтэхпинэ ини арастаан үтүктэ үтүктэ кэссиибин ол күүскэ быара хорор туга буолааччы. Күүскэ ону хайыыр этэ. Хаан эрэ туохха иннэ биир малааһыны ыыппытым. Донзанов Андрейдаах тохторун диэллэрин малааһыны. Онно Ылдьыыстыын иккиэн бааллар этэ. Кинилэр типа профессионаллар была, ол жестко ыыта үөрэхтээхтэр. Минэн да хаҥача. Ыыппыта буолаа дьэ олору айас көрөм олороллор икки илиитэ атаабааллааларын хайыытырдахта түккөрөллүттэр онту кэнникиннэн те примерно икки остуол ыыппытым тохтообуппун кэнниттэн уолаттар бэйэлэрэ баттара буолан тыыр киэһэ буолтун кэнниттэн үөрүүгэ тиийэннэ Холобура дипломнайбын иһин турара баар куоракка сытаарыммын туох эмит минус туох эмит наада маннык диэн хайаатахпына Уйбаанчыкка наар эрийэбин хайыыбын миэхэ электронный почталар маннык фонограмманы ыыт хайаа диэтэхпинэ киниэхэ фонограммата полный былаас уруккулуур ити куоракка тамадаллар хайыы сылдьан диджейдиин сылдьан элбэхтик онно хаалларынан хаачыппаата буолла холобура манна өссө ол спектакльбин туруорарбар айас Адьаха да итэҕэйэн туран анньаабыта Чабарча диэн ааттаабыта. Это главный оруолга кини буолбута. Бу манна икки туох турбуттара манна хайа хайалар. Аны бөттүгэр тахсыбыта буолаата да аннара аттыгар тахсыбыта да аны охсаалаах тахсан баран туора дьэ хаатаамар аа дьэ хаатаабыта аж даже уонна дьоннор күлэ түспүттэрэ буолаата. Ата уонна еще баата оонньообуттара. Онно ол күн хайҕал баалыттым. Ол тарабами бээлэрээс күүскэ поддержкалаабыттар Уйбаанчыктаһаами. Даже холуур эти устуйан сылдьан ол тарбаас Анна хайахтара диэн холуура маннык ырата ким би туохха макачча наада туохха хайыырыам буллахан Уйбаанчык наар эрийээччим бырааппар ыытан баалла наар оннук холуура күүскэ поддержкалаабыта миин охсуйан мин бу холуура буолан хаалбытыгар ол киһи итэҕэйбэччэ холуурун хайаабытый анаар билин да бар буола курдук көрдөрө Ону ол именно ол кими кытта Сашаны кытта дьоннор тэҥҥэ хайыыллар этэ баалаах. Мас туох бабочка хайаатым игин диди ылынным игин диди ээ били онно галстук иилэр тох диэн этэ маннык үрүҥ көмүс ылынным игин диди кэпсииринэ дибинэ тохторго көссөөччү таайым мероприятияларга ити на 9 мая игин били возложение цветов индия кута хайааччылар ди оннуктарга игин били ыныртык сылдьар булааччылар колледж культуралар бар онно Оннук мероприятияларга көрсөөччүбүт диэбит курдук. Первый класс иккиэн колокольчик тыһаппыппыт. Навлааны арыстан кытыым балааны кини мииттэн эмиэ уҥуоҕунан кыра. Арыстан тыксаһа саһа сүүрэ инигинэ. Асын. Туох скромный игин оҕус булааччы хэп. Аты наһааны туохпата но билимэн кыргыттарга сыһыан эгин туох более-менее дохулаа а так би уотурбун ырыйбах буоланнар там кыы кыыс диэбэттэр диэби курдук хулаа дии тэстэн аахсал оннук буолбат аата уйбаанчык олох уонна хайааччыбыт күрэхтэһээччибит туохха та кини А класс этэ туохха начальникка Б класстар этип булла диэн тоже бэһис класска барабытын холбообуттара элбэх баайалар диэннэр онтон онно холбообуппутун кэнтэн Аха ыныртык өйдүүрүн математикаҕа күрэхтэһээччибит уоттааҥҥа кыргыттар тамастык уочарат бүтэр охсоорубун туһуоттуубун онтон Уйбаанчык бастык уочарата эмиэ хайаах булааччы Онно он биир класска эгэ хаһдьыммыт иккиэн консультацияҕа Аида Александровна хаһдьыппыт онно дьиэтигэр бараммыт Уйбаанчыгыт иккиэн бараммыт эбии консультациялар этибит дьиэтигэр тиийэммит ылааччыбыт онно тиэмэ хайырбытыгар эмиэ күрэхтээх күрэхтээх уоттааччыбыт ыныртык олох Атын предметтэргэ оннук ыныртык олох хайаҕа диэбит наар математика ыныртык Аха. Дьиэтигэр барыммыт өссө. Аата дии. Билигин санаатахха. Хадыр уже маннык туох курдук убайым курдук хайаан хаалбылааччы. Туох хайан бile оһоҕо тоҕоҕунан баран олорор иһин бириэмэ антык поддержкалыыр этэ. Кэлэн олох туох нааданый туох индия кути хаҥа дьиэ кэлэн көспүтүм кэнниттэн линолеуммун иин кэлэн бэйэтэ тарҕат тэлгэтин биэрбитэ индия курдук. Оҕон хаттахпына барахсан антык куораттан кэллэҕинэ оҕолор даже подарок аҕалан кэлбитим булааччылар Лиданы кытта алаана тоох булаа дии. Аны бары эмиэ манна хаан бастаан кэлэн эдэр ыччаттар буолан хайырбытыгар онно кинилэр билсистэхтэрэ диye. Барханскайга тохтуу бараадьыппыт, гастроллу бараадьыппыт. От не то чтобы гастроллу, онно там волейболлуу дружеская диэн этэ. Руслан Николаевич главал олорон манна түгэйдир именно тохторун диэн эдэр ыччатын диэн ыытаадьыбыта. Тохторунан үс нэһилиэгинэн дьыппыт. Онно ороон хаджаннар Лизаны кытта хайыылар буоллаа дии. Оле буолаах. Ото бары биир компания курдук этибит буолла. Онтон онтон бары маннык хайаабыттара диэбит курдук. Иккиэн ааран оҕо көрсө кэлээччилээри. Аҕа тоҕордохпуна. Лида илиитинэн маннык били тохтор даже оҥорбут Саяра первый пупок, первый туох эҥин диэти манна тох коробочкалар тохтор аха мамин сокровища диэти. Кини кытта биир сыллааҕылар дигинэ. Дим оҕолорбут. Антон уже Онноҕолон эликтэр этэ. Лида беременна этэ булла кэлээччилэр. Лидалыын ыал буолалларыгар онно били хатылара били биһи туох буллахпыт дьэ Миргилан диэн туспа туох ата буолла ансамбл это буолла ону били кини наар ырыа ырыа олен эмис хатылара үҥкүү буолан киэнэ барбыта хатылара Эрэ анаабытым тоҕо бу киһи ырыаттан эмискэ үҥкүүгэ аһыллыда диэн оказывается ол Лиданы хайгыыр эбит симпаттыыр эбит оттон ступка били Баатаайга бырабытыга дьонно сылдьалларын билтибит онно уже кистээбэттэр этэ Миэхэ бу малаамар кэлэн хайабыта улаханнык абыраабыта миэхэ. 19 да? 19 сыллаахха күһүнүгэр быйылдан октябрьга оҥостон киирэбит. Онтон декабрьга саҥа дьыл иннинэ туох оҥортубут малаһан оҥорбуппут. Ол онно кэлэн чэ убайбар диэн бэйэтэ кэлэн хайаабыта. Ылдьыстыын кэлэн тамадалаабыттар үчүгэй баатыгар ааспыта ханна бараабыттар онно махтал оҥоро бааҥа вот онтон былырыҥҥааҥҥа диэри олох үчүгэйдик хайыыр этибит Чугас алтыһа чугас алтыһа Семьяларгытынан дружигынаҕыт да? Оттон бастаан онно хайдьыппыт. Отакин Лида туох буолла? Аймаҕын. Двоюродный балтым буолла. Онон онтон дьиэ өссө чугаатахпыт. Вот эти дьиэтин тутуһарыгар көмөлөөн игиннэ. Отугар маһыгар дьиэбит тутарыгар даҕаны. Бастаан бииргэ чугас туохха да даҕаны бастаан сибээскэ баар этибит. Ваня үчүгэй киһи буолла. Киһи баран убайбыт диэн ааттыыр Тоҕо хадыр оннук туохайабыт туох эрэ буоллара наар Уйбаанчык кэриэҕэ иҥдэ курдук оннук наада срочно оннук хайыахха наада миэхэ көмөлөс там даже туох диэ курдук кэлэргэ барарга аҕаларга диэ курдук да манна баар одноклассниктарбыттан даҕаны ол кини Уйбаанчык э Павлик Ньургун эрэ баар этэ буоллахтара дии онтон бир Уйбаанчыгым чугас курдук буолааччы Баачыкта хараҕа көстөр этэ, мин да харахпар иккиэн олуун диэн Холордаахха былырыын саас Антон Уйбаачык агитациялаан ырыа күрэҕэ кыттыахха диэн онно барбыппыт, үс буоламмыт, онно тиийэммит ол иккис иккис тур кэнниттэн иккиэн эрэ хаалаабыппыт. Наҕараадаҕа Гран-при уонна лауреат первой степени. Дьэ брат киммит ылар эбитий диэн онно үчүгэй баайтык онно дьоллоох дьолломмут хара оннун эрит көстүбүт Уйбаачык Уйбаачык эрэ буолуо испэр санаабытым үчүгэй олус да үчүгэйдик ыллыыр этэ уонна гына туттара хаптара да үчүгэй этэ культура киһитэ буолан чугас буллаачы вот онно үөрүүбүт онно этэ үчүгэй үчүгэй үөрүү онно Уйбаачык Кини ырыалар оттон мэлдьи туруохтара диэн этиэм этэ Студент сылдьан. Оо, студент сылдьан батаҕалааныр буллаай. Кураттыы төлбүнэн буолла клубка. Мероприятие. Туох диэтилэр? Эн туох биир туох сценарий оҥороот уонна дьэ күлүүлээх мероприятие оҥороот диэтилэр аа онно буоллаҕына хайаатыбытый доо Ара репетицияланыаха, хотоннуохха диэтит. Манна гыныахха, манна гыныахха диэн. Кэпсэттибит. Телефонна кэпсэтти, репетицияны. Телефонна. Манна атыы буолбакка. Артистично делают. Манна тиий, манна тиий. Онну, онну, онну. Манна хайыам, манна хамсаным. Кыбыстыга аха, папа, манна гыныам, манна гыныам. Барыта телефоннан да. Хотоннон үлэлииллэр. Манна, манна, аха, онну гыныам, онну гыныам. Уонна киирдибит уонна бүттэ. Паут. Бүт туохха олох. Барларын көйдү. Ажиотаж хайасын. Ону баш бэйдэ да барыта. Хайда маннык бу кини үрэхтээх бу культура үрэхчэ. Кини хатын эбэтэ. Ол мин гытта мен хайылдай. Хатаабат хайда хайда хатын алла диэн курдук. Үчүгэй бат хатын албыта идеально онно. Күлүүлээх ыңахтаах туохха. Шуйбаатанан аалбыта, ону өтөдөҥ дьарахтарта. Айс оһу это. Онно онно ибачик бастыкы тугу болбута. Бэйэтэ турбута. Спектакльнай олоҥхо тугу тематикалаах тугу бэйэтэ халайан тугун турбута. На айс итеттүгөр бас аһау да ойду этэ. Онно инник интерес туу ыллара бэйдер. Ой уруйду этэ онно. Бэйте фантазиятар ол Уруһуйдуур этэ диигин да? Отого уруй төбөтүгэр уруйдуур. Осханыгы. Онтугат муж оҥорон оҥорон таара диэн. Ким уруйдьубата. Холобура. Антон студент сылдьан туох зоққа түбэстигит туох күлүүлээх случайдардаах? Э, студент сылдьан маажа элбэх буллар. Инне мон Инне дииллэр оду ким да кэсээбэт кэсээ. 9 мая жабадды ханна бар гына бар гына телефон хүтер сәсте телефон Манна арык дьэ буолла 9 мая кээ хараҥаннах хүддүбүт куорат устун ханнарга сүөххэ диэн буолла оччолорго вассаап ииннин хуоҕа бүттү анаатахха хайдахтын манан баарбын манан баарбын диye куусабытын ясы уус остуун көрдьөһөн буолла көрдөстүбүт көрдөстүбүт на ону этер на ону мен мен көрдүм на этен да мажаен диибит мажаар ки хаамаллар Куорат аҥаара барыта көстө турар. Атаҕын иккардыа дии. Тохтуу биэрдэ. Тохтуу биэрдэ. Ээлэ бүттэ. Аны миин көрдө. Аны телефонна көстө сылдьабыт. Эн да атаҕыннаан көнө тоһуоҕа эбит диэннээх. Куорат биир өттө көстөр диэннээх. Атаҕын Э, Ларстан, онтон курдук бу сааччыбытча. Дьон түспүт элбэх. Бэйт радио курдук Иккиэн хаҥараман тохтообуга тиийэн диэбит Айна дьанаарырыалаах. Отон тугой диэн үчүгэй диэн ыллаайын диэтэххэ орохсолломай сыҥыраллар бат. Кини хайаан иһэр. Ырыа истиэх хайаан диэтэхпитинэ. Дьэ олбойбут ол ким Гольдера Белюс кэлээр таамар аадьыйбыт. Үчүгэй балыктааппыт онно эмиэ олорон эрэ ол Моисеевна аймааллар этэ. Моисеевна чаталар ырыан ыллаан кэбистим. Аны эриттэрэ барбакка араас ыллаан киирэн баран. Ону маннык буолуохтаах ыллаан диик Моисеевна. Этиттэрэ олорбокко хайабакка диин. Хайаҕа тахсаа дьыппыат диин. Ханна? Дьэ бутан тайтааһар. Чубука чубукаҕа эмиэ бассаадьыбыта биирдэ миинитэ. Убайына энэр онно Тэбээбитэ соһуйбуппаан Доо. Үс икки хоннукка үс буоламмыт үс чуукалаах илтибит. Доо. Аны буол мараабыраап байанайдаах киһи диэн буолла. Ол обычно ый дьаммыт киһитигэр биэс чуукалаах кэлэр буоллахпыт. Ыйыга. Ол икки хонукка үс чуукалаах эллэхпит. Тахсайылҕалаах киһи эбит Оннук туттара-хаптара даҕаны талантливый человек туох дииллэр талантлив во всем диэбиккин Совершенно үчүгэй эрэ туохтар анаалар бааллар маанньатынан Бу видеону устан бараммын бэйэм уже били улахан киһи дьиэлээх-уоттаах, кэргэннээх, оҕолордоох киһи быһыытынан көрдөхпүнэ, наһаа күүстээх таптал баар барытыгар сөп. Барыта буолуохтаах кэмигэр, туох даҕаны бии аан дойдубутугар, айылҕабытыгар туох даҕаны случайнай суох дьаһаныбын сөп. Хайдах киһи суох буолбутугар инньэ диэххэ үһүй, иһин диэн ылынар дьоннор эмиэ баар буолуоххун сөп. Дьаһаныгыт буллаа дии. Олоххо тапталы көрөргө күннээҕи күн аайы күн аайы тура-тура бэйэҥ баҕараргын, бэйэҥ дууһаҥ тугу баҕарарын оҥорорго тапталы көрөҕүн. Хас биирдии күҥҥэ тапталы, хас биирдии киһиэхэ тапталы. Караар ыҥыраҥнар кэлбэх киһини кытта кэпсэппитим өссө это же не все барыларын кытта буолбатах буоллаҕа дии. Ынырык элбэх киһини кытта алтыһарын тухары киһини барытын таптыыр Ол барыта тапталтан таххар чахчы. Мин эмиэ киһини бары таптыыбын диибин. Аны немножко маннык диир дьоннор буоллаххытына дииргитигэр тиийэҕит, мин эмиэ киһини бары таптыыбын. Онон бырааппын кытта биир туохтаахпыт туох диэн буолар майгыннаһар өрүттээхпит диэхпин баҕарабын. Эмиэ олохпун наһаа таптыыбын. Миигин тугу да гыммакка. Үлэлээбэккэ сылдьар диэн дьоннор баар буолуоххутун сөп, эмиэ оннук диэн саныаххытын сөп. Ийэтин таптала сөп, оҕотун харыстаан бу эппэккэ дии, аҕатын эппэккэ сылдьыбыта эмиэ тапталтан мин төрөппүттэрим хайдах ылыммыттара эмиэ таптал дии саныыбын. Тоҕо диэтэр биһиги билбиппит буоллаҕына ийэбититтэн билбиппит, ийэбит кэлэн кэпсээбит. Миэхэ ол кэмҥэ ыраах барбыммыт телефонун эппитэ. Чупа концертка сылдьан кэллиим мин диэбит. Аны концерт көрөрүм тухары арай кимиэхэ эрэ наһаа майгынныыр олоҕо диэн кэлэн бараммын паапаҕар кэпсии олороммун эн курдук дии диэтим диир. Ол кэнниттэн аҕыйах кэм буолан баран Иванчик бэйэтэ кэлэн ийэбэр эппит этэ. Онон примерно аҕабын кытта биир кэмҥэ билбиттэр этэ. Кини мин аҕам оҕото буоларын. Уонна онон хайдах ылыналлара эмиэ таптал буллаҕа дии. Холобур, атын атын киһи буоллар, дьэ онноохлоох үһү индиябыт курдук ылынан эбитэ буоллаҕа дии. Дьонум наһаа үчүгэйдик оннук ылынаннар бэйэлэрин оҕолорун курдук маннык таптаан биһиэхэ кэпсээбиттэрэ миэхэ эмиэ таптал биир көрүҥэ дии саныыбын. Ийэм хоруйбут хоһоонун ааҕыахпын баҕарабын. Абатын эдэркээн киһибит, бу сиртэн эрдэлээн барбытыҥ. Эҥээркэй ырыаҕын күлүүгүн оо аны истибэт буоллахпыт. Абатыан, хаарыаннаах ыччаппыт, атын сир буоругар хаалбытыҥ. Аҕаа диэн оҕоккоҥ саҥатын истибэт буоллаҕын букатын. Ол эрэн олоҕуҥ кутаата, салҕаныа кэнчээри ыччаккар Саныахпыт эйиигин өрүүтүн, хоту сир чаҕылхай сулуһун. Биһиги эбээбит Мария Афанасьевна Никитина, аҕам ийэтэ, эмиэ олус үчүгэй куоластаах ырыаһыт эбит. Уонна эмиэ детсадка үлэлии сылдьыбыт. Онон ханна эрэ Маннык олоххо биир маннык тохтор бааллар дии, хатыланар түгэннэр диэбит курдук уонна эбээбит эмиэ эдэр сааһыгар хох буолбут. Онон ханна эрэ дьүөрэлии көрбүтүм холобур бу түгэни мин. Уонна дьон ахтыытын иһиттэхпинэ Ивановтар ырыаһыттар диэни эргийэ истибитим. Уонна быйылгыттан мин эмиэ ыллыах баҕабын толороммун дьарыкка сылдьабын. Онон быраатым айбыт ырыатын биир эмэ үөрэтэн ыллыахпын баҕарабын. Куруук ахтаһаны, өйдүү дьар курдук гына. Элбэҕи оҥоруо тустаахпын Сырдыгы, кырдьыгы эрэли Сирдээҕи тапталы эйэни Мин оҕустарым кэриэтэ Элэннэн ара түргэниэн Санаабын, санаабын сиппэккэ Ол эрэн кэхтибэт эбиппин Отуйбаанчык туох кыра эрдэҕинэ кустуурга бара-барытыгар күрэхтэһии кыттар этэ, кэнсиэртэн арахсыбат этэ, ыллыыр этэ, үҥкүүлүүр этэ, успуор өттүгэр тустууга сылдьааччы. Дьэ барытыгар күрэхтэһиигэ эһэххэ барытыгар первое место туох ылааччы. Дьыссаакка дьонуттан уһун баа хоһоон этээччи. Кыра эрдэҕиттэн оннук туохтаах этэ? Ээ, талааннаах. Кыра эрдэҕиттэн талааннаах. Первый кылааска уһун баайы хоһоон эппитэ, дьонно барыахпыт эрэ. Онно, онно ыллыыр да этэ. Ото первыйтан туохха дылы хорошистаабыта, онуска дылы почти улаатыан тухары үөрэх үчүгэй этэ. Чэ, активнай буолааччы барытыгар. Барытыгар мин диэн туох туор этэ кылаагар староста буолааччы. Улаатан баран бары Уйбаанчыкты Уйбаанчыкты хайыһыйдьааччылар, тутаһыйдьааччылар. Ол иһин билигин даҕаны өйдөрүгэр баар быһыылаах Уйбаанчык. Оттоо дьэ туга элбэх. Тугу диэххэ спортивнай тустуу грамотата, мэдээлэ элбэх. Манна хайдыыга да ылбыта, Эрканскайга манна даҕаны манна элбэх ылбыта. Онто бааллар. Онтон хаһааҥҥыттан хоһоон айар иин буолбутай? Оо, ол кини көрдөрбөт этэ. Хай сылдьан хайаабыта буолуо, студент сылдьан. Ону наалаха манна үөрэнээдьин хайааччыта билээччи муох хоһоон хайыырын. Бу студент сылдьан ити үөрэнэ культура үөрэнээт онно хайыы буолбут буолаата били ырыа айаары. Барытын оҥорон үөрэҕэр антах куоракка эмиэ учууталлара кэлэннэр манна дэлби хайгаан, хайаан туохха ырыттаан дьиэс кыһантарга үлэлииртэ. Бастаан кэлэн баран үөрэҕин бүтэрэн кэлэн баран миигин үлэтэ бул диэбитэ дьиэс кыһантарга булбутум. Ону үлэлэппитим десаккыттар көрдүү сатаабыттара десак хайаабытаҕым. Онтон сыл үлэлээн баран Исаака көспүтэ. Онтон Исаака ол биир сыл үлэлээн баран культураҕа барабын диэн кулуупка барда дии. Ону кулуупка хайыы бардын диэн атаабыт. Ону мин үөрэҕим мама айас кулууп, ону адьас кулуупка үлэлиэх баарабын диэн айас баҕатын күүһүнэн барбыта. Онно бэккэ үлэлээн истэҕин ити. Суол ыытаастахтара ити. Оҕолор айылҕаны төбүлүүллэр этэ, оҕолоргут үлэлии үчүгэй диэн бэйэтэ үөрэр этэ, артыыста дии, күлэ-үөрэ онно коллектива да сөбүлүүллэр этэ, Уйбаан диэн сөбүлүүр баайалара этэ, тылларыттан таһаарбаттар этэ, түһэрбэттэр этэ. Ити дьону кытта маннык үчүгэй баайдык киһи бары элбэх баай киһини кытта кэпсэттим һэ. Онно үчүгэй баайдык этэллэр. Маннык эйгэни оҥорор диэн этэллэр. Дьону кытта холобур маннык кэпсэтэргэ тун биир туох буолла наар буоллаҕа дии. Общительный оннук кыра эрдэҕиттэн оннук общительный этэ дуу эбэтэр. Кыра эрдэҕиттэн общительный этэ. Оҕолорун кытта, ынырык барытыларын кытта маннык хайыыр этэ. Тапсар этэ, барыла санааларын барын табар этэ. Ол иһин старостанан талбыттар этэ. Өрбаа старостан үллээбит. Уулаттар иһин кэлэннэр, биэхэ кэлэн оонньооччулар, Уйбаан тутулуттан ахсааччылар уо. Бары эйэлээх аайы сылдьааччылар кылаастара. Дьоннору кытта үчүгэй общайдааһар хайыыр. Араарбат, хайаабат, улаатымсыйбат, барылан барытын биир курдук тутар. Күлэ-үөрэ наар сылдьар, утуйан туран наар күлэ-үөрэ сылдьар хайааччы. Улахан улахан кыырбытын көрбөтөм. Оҕо сылдьан кимиэхэ ордук чугас буолааччыный? Эбээлэригэр, эһэлэригэр? Туох мин маамам ийэтигэр, эбэтигэр Хос эбээтэ Суох. Туох эбэтэ, эбэтэ уонна эһэтигэр олорго чугас буолааччы. Оттооччу хайын баран уонна наар ырыаны сылдьааччы. Отон уйан бардахха наар тура кини ырыата да ырыата буолар. Онон билэҕин ханна сытарын. От харбыы сылдьар буоллаҕа эмиэ наар ыйылыы сылдьар. диэн. Адьас ыллаабакка буолбат. Барытыгар ыйылыы сылдьар. Ону ол ырыа ырыа буолуо эн туох буолуммут туох үөрэниэ дьэ өйбөр дуо этэ культураҕа атын хайа диэн аабытым онтум Оҕо сылдьан туох буолан баҕарар этэй бэйэтэ? Культурата оннук хайыам баар эт, ыллыан иһин баар эт. Атын хайаабат эт, устубат. Одноклассниктын ыйыппытым, голова буолуом этэ диир үһү. Онто айыска маннык кыраата голова буолуом этэ, тойон буолуом этэ диэччи бэт. Наман хардара били староста буолан, тойон буолан курду хананар быһыылаах. Оҕолорун кытта Ол иһин оннук диэн этээччи. Чэ глобалаанныба хайаама диэччи үүммүнэ диэн күллэрээччи аыы олорон айан глава буллаххына бүппүттэхпит айа диибин күлээччи ай Оҕо көрсөн ийэҥ көмөлөһөр. Көмөлөһөөччү. Оо, Хас көстөн туох. разницалаахтарый? А? Бииргэ төрөөбүт хас разницалаахтарый? Быраатытта үс сыл, Ээ. онтон балтытытта эһэттэ духаст. Ырааппыт балтыбыт 10 курдук. Тити. Үөрэнэ сылдьан төһө маннык сибээспит дьарыгы бириэтэй? Студент сылдьан иин кытта телефонан. Ээ, дьэ, кэпсэтээччи. Ини ону хонунун ыйыттахпына наар үчүгэйбин, наар үчүгэйбин дии, он тура таа хаҥарааччы тоһу. Билин субуо да дьаны ман телефоннастахпытына мама аайа үчүгэйбин диэн телефоҥҥа хурупсабыт. Ону хайдах дьааны хайдахпыты туохпут үчүгэйбит, мама үчүгэйбит диэн наар инник диэн тыллаах атын хостуу төрү аҥарбат. Ити маннык. Студент дьон үлэлиир иниин билэр этин дуу? Ээ, билэр этим. Кэпсээччи да? Ээ, үлэ хос үлэлиибин диэн. Оли улахан хачча хум көрдөөччү тоһу. Ыйга нэһиилэ хороо биирдэ эмитэ көрдөөтөҕүнэ ону ыытааччыбын. Ону наар бэйэтэ оҥостооччу. Үлэлиибин. Оҕо барыта оннук гыммаппы. Үлэлиибин диэн тыллаабылааччы наар. Чөччө хайаа диэччибин Кытаан үчүгэй дьаһатаа диэн. Мама үчүгэй үчүгэй үлэлиибин. Ким хайа эрэ кини ким эрэ диир этэ. Билсистим ырыаһыт ону ону кытта үлэлиибин диэччи. Ону ой туох үлэлиигиний диэтэ тамадаалыыбын диэн онно үөрэнэбин диэн. Иннимэн туох да юбилейдэрээхтэр ыытабын диэн. Аньыы диэн өҕөөччүбүн. Онтон манна кэлтин кэннэ ыытарын бэйэтэ бу дьэ улахан көрбөтөҕүм. Ээ туох эрэ көрөөт көрдүм балаат. Ону балыыһалары хаҥа дьыллары ыыппыттар этэ, барбатаҕым, ону маама хайыы кэлбэтин диэбитэ. Сүөт ыыппыт этэ. Бары дэлби астыммыттар этэ. Күрэхтэһии бөҕөтө ыыттыгын диэбиттэрэ. Хайыы кэлбэтин диэбиттэр. Айхыраа кэлбэтим диэбит. Ол туохха эмэ медицина күнүгэр эмэ онно ыыппыт этэ. Эмиэ сүөбаат ыытта диэбиттэрэ. Наһаа ыҥыраллар этэ ити курдук. Антон манна концеригэр кини Соня концеригэр баарын? Ээ, ыҥырбыт эбээт. Онно баран хайаабыт сүөбаат ыллаабыта. Онно ол онно хаҥырарын көрдөҕүм дии. Сүөбаат хаҥыра, сүөбаат ыллыыр эт. Бэйэтэ туох да өйдүбэппин ол иһин Аны ыҥырда диэммин барбыт. Мамаадас кэлээр диэбит. Ол иһин барбыт. Билиэт ылан биэрбитэ иннээбит. Тиэммэ олордоом эрэ Оттон олох туоҕуҥ сүрэҕиҥ уллаалбата да бу мин оҕом Онто айас инник тиэммин айас ыым тыым хайыым да хайыым ытыым тыан аһайын тохор таһын да таһын ай Дьэ онно билэр буоллахтара Кини хаама үөрдэҕэ дьэ онно. Эн наконец-то көрдүҥ диэн. Били уохтуубун. Онто тиһиэннэрбин көрдөхпүнэ хайыыбын. Арыы уоскуйа кэлэн бараллар. Хастаахтар олоттор дии? Первый класс улахана. Кырата туох иккилээх Ото бэйэтин олоҕун олох үчүгэйдик чаҕылхайдык олорбут киһи дууһатын предназначениетин оҥорон бардаҕа дии. Үчүгэй оҥостон хайаан дьиэ туттан хайаан иһэн баран хаалаахтаата. Онто ити эйиил халгыахпыт диэтилэр Диэлэрин дии. Уолаттар оҥорон биэриэхпит дииллэр Ити нуучча быраатым ити нуучча аалыгайын диэбитэ. Оҥорон биэриэм быра оҥотторуом диэбитэ. Ону онтубун дьаныйыахтаахпынан оҥоруум диэм. Олох дьону кытта кэстеххэ бары ону тохтук киһи бары наһаа убаастыыр, наһаа ытыктыыр онно олох бары убайым, быраатым диэн ааттыыллар. Киһи бары иннэ диир. Уҥуоҕар төрөөбүт күнүгэр бараадьыппыт. Ону били микрофонун умнаспыт эппит, угуохтаабыт. Ону кулууптан микрофон биэрбиттэрэ. Ону илдьэ укпуппутаарыччы. Ону кыым илдьэ сылдьыбыт. Манна кэлэн чэйдэппиппит. Кэпсэтимэн барбыта. Тапсаллар эбит Эрдэттэн тапсаллар этэ. Оһоллонон да бара сырыттахпын. Кыым ыҥырбыт этэ дьэ Уйбаанчык. Хайа көмөлөстүө. Ону кэлбиппэр иккиэн бааллар этэ. Үөрдэҕим дьон. Оҕом айас мамам диэ ийэм диэ үлээр гынар. Уон ийэм диэн тыллаах. Адьас ыыр утума туора үктээбэт курдук адьас миин хапсыйан биэрэрэй. Ытыын үрдүөйдээччи. Ийээ дии ийээ туох аайы бырааник аайы подарок биэрэр этэ. Ийэ күнүгэр буоллун, туох күнүгэр буоллун Саҥа дьылга басуон Мартаҕа адьас подароктаах көтөн түһэр. Бу кэнники итинник буолар буолан тухай хыанна баа подароктар киллэрэн биэрбиттэлээбит бэйэм да соһуйбут аньыы нохоо хайаатыҥ диибин кирииппин кытта аҕалан биэрбитэ дэлби үөрээхтээбит наа күлбүтүнэн хайаабытын уонна хайаатаҕын үрдү киһи билэр настроение түстэҕинэ дьүһүнэ уларыйар хайаатыҥ диэн хайаатыҥ диир оччо онно хоро этэр хоро этэр хоро һоо мама һоо диэн хоро эрэ эппэт бэйэм хайыам бэйэм хайыам диэн иһэр бэйэм эбэтэр хомойбут иһин буолла аахсыам хайыам диэн иһэр миэ эт дьиэхэтин истибэт хайаабат эппэт этэ туордааттан оҕо эрдэҕиттэн оҕолорун иһин кытта этиэн хайаан наар бэйэтин көмүскэнэ наар биир бииргэ охсуор наар оннук туохтаах буолааччы тыллаах буолааччы биир бииргэ хайыахха диэн икки буолан түһүмэҥ диэн биирдэ ол ахсыска үөрэнэ сырыттахтарына икки буолан түспүттэр этэ хочуонай таһыгар Кэнниттэн биир уол түспүт эт охсуһарыттаан онно эппиттэригэр өйүм алдьанан дьиэлэригэр сүүрбүтүм мин Надя бу билигин манна улаатан баран өстөһөр буоллаххытына ону бүтэрим хайдах сылдьаары гынаатый устудьуон буолан өстөөх сылдьаары гынааттуу диэммин дьоннорум туруоттааммын эһэлэннэрбитим Онтулаайас билигин табаарыстыы курдук ол курдук улааппыттара дии. Мин ити хоһоон үөрэтэр диэбиккин кыыспын санаан кэллим. Кыыһым үс сааһын туоларыгар лукоморьяны барыта кэпсиир этэ. Ээ дьэ. Эми бэй өйүгэр тутар. Маны именно интонацияны иһин сөбүлүүр кини. Аны аудиону холбооччубун радио курдук. Пушкин сказкалары. Оны истэн бэйти үөрэппит. Ээ дьэ. Айырдаабыт. Онно туох диэн арбайтааргым. Ити дьон кэпсиирин иһиттэхпинэ, ровно мин папам муннук чертыы характера кэпсииллэрин курдук чувствуйдуур. Да. Наһаа дьикти он ити ити подарок биэрээрин диргин саныыбын. Папам эмиэ ровно инник буолааччылар барытыгар да. Самый щедрый киһиэхэ барытыгар эмиэ брат, убай. Инни быраат убай уонна барыларын кытта дорооболоон барыларын кытта көрсүт барыларын кытта хайаан иһэр хайа туора турбаттаан хайаабаттаан Булан хайыр батар да буолар батар булан Мимкини эппэтэҕим даҕаны Бэйэтэ билбит бэйэтэ билбит билбэт хата билтэ мин эппэт мин билбэт дьэбин Кэнники паапаҥ хайаан барар хайа эппэтэххиний диир хайа этэбин мин ийэ диибин Түмсүүгэ көрсөн мин итиирэр кимтэн истибит таҕайбаата ону инник Ону даачы үчүгэй киһи буолла ханна Ону киһи баччалбах киһи ханыырын тухары кинитин дууһа өлбөт сылдьарын биир дууһа бессмертный Оны бу курдук ону антон мантан дьону аҕалан хайаан ханатан бииринник хайыы сылдьар буоллар Дьоннор аттыгар сылдьар курдук үтүө маннык хааман иҥистэххэ эдэр баа оҕолору. Дорооболоһон Сорохтор ким кимнээҕи эҥин дэһэллэр. Ону хайда Уйбаанчык маамалааҕы эҥин дииллэр. Уйбаанчык дьонноро дииллэр. Ки манна ки бары билэр Кустурга ки эппэттэр. Кустурдар Айас укуска өйдүүллэт. Арба Анисия кимин кытта Алексей Валерьевич ааспыт ыйга хаһан этэй сентябрь хаҕынта туох хадьуутун тааттаҕа бар хадьуутун этте күнү быһа тааттаны кэрийэн кэлбитим аны чөркөөх картахпын Анисия Алексеевна көрсүбүтүм кыыһа Лияны кытта сылдьаллар этэ Лия кэргэнин дойдута эбит чөркөөх онон кэтиэ хадьууттар эбит кэтара аны туох мероприятие баата буолбута фестиваль буола турар этэ. Онно көрсөн баран да соһуйбутум мин. Онтон ааспыт неделя бииргэ көтөн кэлбиппит. Маннык соседний туоххалар олорбуппут курдук. Иккиэн көтөн кэлбиппит. Онтон уже көтөн кэлэн баран ол оннук устуохпун наада эбит диэбитим кэнниттэн дьоннор кэпсээбиттэрэ. Хаамай туохха ырыаҕа уһуйбут учуутала кини диэннэр. Ньаа, кини баста уһуйбута. Ото онну мин корону билбэх харыттаҕым дии. Ону оннук знагын биир ыйда сылдьар буллаа дии. Ону мен билбэх буллаам дии. Ол диэн ынырыкта аһыйбыта дии Уйбаанчы. Хайаабыт. Кини хаамай Салиха Уйбаанчык этэ. Уйбаанчык хайыыр этэ. Манна оҕолоргун аҕалаар бачча чааска хайаар эҥин дии. Оччо Уйбаанчык уолаттары дьиэтигэр мунньан баран илдьэ барар. Ону ханна бардыбыт дии, куруһуокка бардыбыт дии. Ырыа куруһаҕа. Ону били дети Азии барбыттарыгар таҥас баҕайытык бүппүччү барыларыгар. Былаһын куопта. Туох икки араас тухас хайаабытын бэйэтэ эмиэ оннук көмөлөспүтэ чаас. Айс. Унаар Уйбаанчыгым диэн иһэр этэ. Онон үчүгэй сылдьан кэлбиттэр этэ. Бары. Ол кини таһаттаабыта бастакыт. Он таһалыы оҥостон хайаан баран онтон кэнникиннэ Уйбаанчык куолааһайдан бэйэтэ оҕото ыллыыр хайыыр буолан бар кини ол туохха барар үөрэх культура барар эппин диэтээчи Онтон дьэдьириэхтин дириэппин дьэ манна дьэдьириэхтин хайаан иһэн ити баран хаалаахтаат. Билин баара буолуо үлэлиир буолуо Бэккэ үлэлээстээн хайаатаҕын ыыттаҕын. Чэ, Уйбаанчык туһунан кэпсэтэр буоллаха, биһиги бу детсадка һэттэ сыл буолбута дуу, кинини кытта алта үлэлээппит. Детсадка кэлиэҕиттэн эдьиий, быраат диэн туохха киирбиппит үрдээх. Бэйэтэ наһаа чугас аймаҕым булан баран, ноборо аймаҕым аймахтааҕар наһаа чугас быраатым. Наһаа эдьиий диэбитинэн, наһаа элэккэй, наһаа ымнаҕас, наһаа туох творческай. Кинини кии көрдө хадыр аһыллар иҥин диэбит курдук дии. Онно ити ыныр куаан хураас истэн вообще билигин да өйдөөбөппүт, билигин да ки сүрэҕэ ыалдьар, ки ытыһанар да кэлэр. Уонна оттон Уйбаанчыктыын үлэлээн саҕалаабыппыт бастакы ыһылыттан үрдү мин оччолорго былаана подготовка бэлэмнээн бэлэх үлэлиир этим. Онно үрдү музыканнан кэлбитэ. Киниэхэ этэргэ дылы эн көмө киһитэ буолтун булуо наар ыйаан кэрдээн үрдээх туох киһи этэ. Ону кини ол иннинэ били одуса үллээбит этэ дьэ. Ону манна наа улахан туох да коллективка кэллим диэн. Наа үөрбүт этэ, астыммыт этэ. Онтон дьэ ылсыам үлэлээтэхпит би наар эдьиийдэрэ буолтубут, наа бырааппы буолта уонна наар Уйбаан диэн ааттыыбын мин наар. Иван Семенович ол ойба киирбэ тутан атын култууннай туох киһидэх Иван Семенович бөҕө була оҕолор киҥин. Дьэ бэйэбит иккардара наар эдьиий, наар быраат диэн, быраат квадрат диэн ааттыыр этилэр. Чөйбаанчык туһунан кэпсиир улаха сүрдээх туох это идеялаах, сүрдээх алыс музыкальнай, кинини кинини кии көрдөрө. Онаа көхтөнөр, ыллыан, үҥкүлүөн, наа баҕара диэбиккэ дылы. Эси хаҥарара, иҥэрэрэ, кинини кытта көрүстүбүт эрэ наар ол курдук чэ үлэ туһунан хаҕаланар. Оҕолорго үрдээх үчүгэй бастакы ыһылга үрдүк арахаппакка үлэлээбитэ. Наа үчүгэй бу улахан баай үчүгэй баай коллективка кэлэммин үлэлээн эрэбин диэн элбэх астынар этэ. Дьэ уонна кини ол киһи алыс үчүгэй киһи этэ олох барытынан бары да өттүнэн бары да хаачыстыбата барыта үчүгэй этэ. Барытын эппиккин барытын толорон, эппиккин барытын истэн, инньэ гынан биир сыл иһигэр түрдээх түргэнник адаптацияламмыта детсадка олох бэйэтэ даҕаны аҕыйах ыйын үлэлээн бардьырсыы кэнчимна эдьиий наада түргэнник киһи үлэлиир киһи үөрэнэ иһэр эбит бары иитээччилэр оннук булах бары оҕо курдук дьоно дьон орох оротон туох син биир туох өттүттэн баар бөҕө буоллаа диэн кыыс сыыйын маннык хэмэлээни онно олох олох өһөргөн бэдэбиппин дии күлээччи оннуттан туох сиэххэ наһаа кырдьык киһи кыйан эппэкиит хаддары наһаа аһар творческай этэ дьэ киниэнэ барыта ыыппыта туппута туота кэпсээбитэ оҥорбута барыта наһаа үчүгэй идеальный наһаа маннык наһаа хваткай дьэ түргэн баайытык өйдүү охсор оҥоро охсор кэпсии охсор Уйбаанчыкпытын наһаа хайыыбыт саныыбыт биир туох этэй Бэйэм кружковай үлэлээхпин һэ туох диэн хапсаҕай уонна тустуу диэн. Бэйэ Уйбаанчыктыын ити проега бэйэм кружоктаатым кэргэмминээн дьарыктыыр этибит. Онно постоянно кини туох ведущай, кини ыытааччы. Наһаа да үчүгэй да олох этэргэ да республикаҕа да буолбатах үчүгэй күрэхтэһиилэр ыытааччыбыт. Онно эдьиийдээх убайым диэн астынар этэ. Бастакы ыһылбытыттан саҕалаан наада ини маны булан эн толкуйдуугун диэти Кружковайга тустуктар кыра оҕолорго тустар туһуннар оонньуур тахпытына киирэн соо өлө ыста хайа эйиги бу тустун ыытар эбиккит дуо диэн наһаа үчүгэй кырдьык оҕо тустун ыыта онон этээхтиилэр уолум хаанар улаатан тустар диэн онтон быйыл дьэ биһиги бэһис төгүлүн күрэхтэһиибитин ыыттыбыт дэлби санаатыбыт Уйбаанчыкпытын онно туох этэй бэйэтин уола дьэ кэлэн туһунна на барахсан Онно просто кии хайыр хараастар эдэр оҕотун кэлэн көттө була өссө үчүгэй буолуо этэ буолла баара буоллар дии уонна бэйэ тыыда өссө өссө маны диэхтээбит онно бүтэһик үһүс күрэхтэһиитин ыыппыппыт на детсад иһинэн детсадовскай буолар этэ буолла онно туох сиэбитэ хаһан эрэ мин оҕом улаатан оҕом тустаһа диэн көрөбүн диэн дигинэ быйыл оттон дигинэ көрүөхтэһэ буолла бэйэс төгүлүн ыытар үс төгүл Тоҕору ыытах түөрт сыл албыннаатым алҕас. Түөрт сыл ыыттаҕа дьэ күрэхтэһиини бу дьиэ бэһис төгүлүн бэйэбит туохпутугар дьиэ кэргэммитигэр турнир ааспыта. Онно онно ыытыахтаатыбыт. Дьэ хаамай онно наһаа үчүгэй олох барыта олох ылы-чып курдук үчүгэй баай этэ. Просто этэ эрэ даҕаны оҕолору просто туохтаан били хайгыы-хайгыы киллэрэ алыс үчүгэй просто маннык тустуук, маннык паапалаах, маннык туохтаах спорт туппуттар иҥин дии кэпси-кэпси киллэртиирэ. Кырдьык улахан оҕолорго тустууну ыытан, хапсаҕай ыытан эрэ киһи курдук ыытар этэ. Наа дьээбилээх баайдьа тыла өһө дьэ. Ол иһин буолуо наһаа үчүгэй кини хаам-хаамай маммыт хаам үчүгэй туохпут ол этэ дии Уйбаанчыктыын. Наһаа усайынан үлэлиир устатын тоҕору күрэхтэһиини ыытан кэлбиппит наһаа үчүгэйдик ыытар этибит. Детсад иһинэн буолар күрэхтэһиини дьүссаа ыытар этибит. Оттон норуоттааны бэйэтин дьонноро дойдулара буолуо олус үчүгэйдик хаҥаран иҥэрэн олох. Онтон сол курдук хаамай үчүгэй үлэлээн кэлбиппит ити олох ынырыктык успуорду өрөх тутара бэйэтэ эми тустара наһаа биллэр. Наһаа интэриэргээн олох. Наһаа үчүгэй. Онно тоҕо били оҕолорго, уол оҕолорго внимание тардаммыт оннук гыммыппыт биһи. Уол оҕону уол оҕо курдук этэргэ патриот диэбиккэ дылы да. Ол иһин наһаа астынар этэ. Бүтэһик туох күрэхтэһиибитин төрдүс сырыытын хапсаҕайбытын ыытарбытыгар детсадка буолбута пандемия кэнниттэн этэ дьэ. Ол иһин туохпар табыллан турар этэ. Онно наһаа дьиктитик үчүгэй баат ыыппыппыт, онтон бүтэһигэр туох сиэхтээбитэ наһаа олох биһи быйыл наһаа истэм хайаатыбыт олох хардара убайынаан дьибикэ Бүөтүр Бүөтүрүөбүс олох туга буллаа дии эми тренер этэ постоянно иһин кытта дьэ күрэхтэһэ республиканан да күрэхтээн кэлбиттэр этэ Ону наһаа дьикти тиэппит ол. Ороон бүт-бүтүрү санта оҕолор хайыыртаамыйа. Дьэ, эдьиий, наһаа сүөхүрэхтэйин ыыттым. Хаддары бүтэһигин эппики курдук. Наһаа сүөхүрэхтэйин ыыттым дьэ уонна туох сиэн көрдөөбүн эдьиий убайбыттан. Мин мин ааппар ыныр уу сүөхүрэхтэй оҥороорун диэбитэ да. Хайа оҥорон бөҕө була, хайа оҥорбо булуохпутуй диэн ол. Аны үөрэ көтө. Ону бии билбэ олох ону булан хаалла диэммит. Кии этиттэр эрэбит диэн санаатым. Хаддара. Ону ханны-ханны наһаа үрэх быдыадьар. Олох. Бу булаан бүтэйик туохха 19 сылга ыыппыппыт. 19 сыллаах ин диэбитэ. Билигин бу быйыл билигин була бэйс төгүлбүт билигин Иванчик бутугун хөбөлөспүппүт кэргэмминэ Онно улууска эмиэ туох этэй Мария Юрьевнаны кытта улууска хайаабыппыт. Кэпсэтэммит, Дюшанна кэпсэтэммит улууска кэлэттэрбит программаҕа именно кини ыйааныгар кини туга тустуу оҥоробут. Күрэхтэй апрельга. Онно былаана били туох курдук улуусна курдук оҥоруохпут. Кустуу дьарҕалаай кэлэллэр курдук. Анна киһи кидик өйбөтөх өйбөтөх хайдара олох хаһан даҕаны инник эдэр киһини булан хаалыы диэн. Ото би наһаа чугастык ылыммыт бабалаах наһаа кырдьык олох иде эниин кытта кэпсэ умнам сылдьыбытым ээ эниин кытта көстөн кэпсэтэн баран эмиэлэр буйатыйан бэйэбинэн бытаатым хадара киһи үлэҕэ ыалдьар отон тустаах дьон барсынар буолуо олох онтон Лида эдэр эбэт киһи оҕолордоох дии кэнниэ кэм оҕолордоох онтон бэйэһин биир Лида бэйэхэ чугас кииппи кэриэтэ диэбит курдук уонна икки уолаттардаах олор дьэ оттон этэргэ дылы аҕалар олорботоҕун аҕалар оҥорботоҕун кинини аһылгыктары дьааныбын уолаттардаах баа таҥара оннук көрөн биэттэ буолуо онуттан олох быһым халҕанар булла оҕунан бабый хаан думнук босо уйбаанчыкпытын уйбаанчык быраат кыбадарааччы наан үдьэ киирэн кэллим эрэ эдьиий эмиэ кыбадарааппын дуо диди күлээччи сол курдук наар ити курдук ааттанан Кырдьык һэтте сыл үлэлиин тоҕо дьассаак олус үчүгэй көрдөрүүтүн көрдөрдө. Постоянно туох буолла Уйбаанчык, наар Иван Семенович барыта ырыа буоллун, күрэхтэһии буоллун, үлэ буоллун, ол өрө туппут киһи этэ. Наар уонна этэр этэ, наар ити эрдэ барых буолан тоҕо мин оҕолорум хаан эрэ ити курдук тахсан хааска түһэн турар иһин буолла туста сылдьан наар ини диир этэ. Ону мин хайдах мин наа туох внимание ылбат этим. Аата эн да оҕолор улаатыктар оҕо оҕо улаатан кэлэр иһин диир күлсээччибин да. Онно кырдьык Уйбаанчык алыс киһи бытын үчүгэй киһи этэ. Кырдьык киһиэхэ куһаҕан оҕо биир да киһи куһаҕан оҥорботох буолуо дьаһаныбыт. Наар олох кыыра да дьэн киһи билбэт диэбиккэ дылы дьэ. Чэ хаама үчүгэй түгэннэр ити күрэхтэһиини олох постоянно олох ынырыктык ыытар этибит наа үчүгэйдик. Ол түгэннэр олус үчүгэйдэр этэ. Ол түгэннэрбин билигин дьэ Көрсөн мин эйигин көрсөн аа үөрдүм этэ билигин бэһис сылын ыыттахпыт дьэ күрэхтэһиибитин онно очуос диэн наа үчүгэй эбээм бытантай журналын таһааран эрэбит онно биир илиискэ бат Уйбаан Чэкиэнэ уонна хааскаларын бат оннугабыт туох ыыта сылдьыбыт кэпсии турбут оҕолор хата Уйбаанчыкпытын наа сүрдээх үчүгэй да кэпсэтэн аастыбыт этэргэ дылы бэйэбитин кытта чугас сырыттаҕа син биир этэргэ дылы көрө сылдьара буолуо дьаһаныбын Онон ханыырбыт тоҕоор оннук буолара буолуо дьаһаныбын. Мин биэрэрээдим дьэр ону айас ол эппитин наһаа тухтаабаппын. Били туота эбээ оннук ыытаар диэн диэбитин наһаа хайабатаҕым онтон билигин олох ыытабын диэн сылдьабын. Олох лаагар. Этэргэ да дьон сэргэ да көрдүм. Оны этэргэ да наар кини ырыа этэрэ булбатаҕа. Айас араас өрүҥү өрүттэ барыт үчүгэй киниэнэ. Оны физически үчүгэй этэ мыкарайдаан өйдүүбүн Бүтү Петровичтүүн наар онно маны күрэхтээһин баралларын миэстэлээһиниин кэлбитигин дии. Түүлгэрин киирбэт. Ой, бастаан аҕалар иликтэринэ хайыыр этэ. Араа бэйэм программаланабын балаах индианаабытым. Киирбитигэр, бастаан киирбитигэр кыргыттар бары кэпсээбитим һэп. Уонна былаана Эргыбаев здание бар аныртымын О, былыргы здание, но былаана туох диибин иһигэр киирдэхпинэ клуб эбит оказывается диибин. Аны киирэн кэллэхпинэ Иванчик олорор аны былаан хэрэй манна ыныртык отёктаабыт ыныртык вообще испит курдук. Аны былаана хайыыр көрөн баран ыныртык куустум ылаатым аны этэр Бүтэрэ тоҕо бэхайгын айманаҕаный аата айманнаххытыный утуйан хаалбыппын мин диирэ. Ынырык уһуннук утуйан турдум жестко анньанным вообще диир. Ыныртык испит хараайгын утуйан турбут дьүһүннээх диибин. Онно инник диибин бэйэхинник диэбиттэрэ диибин һоох улаатын киһини бутуйбуттара улаатын киһини мин буолбатах диир. Вообще онон дии диибин красивый ааҕан таһаарбытым оказывается ханнык тугар этэ Чордоҥхонук эбит баһылаах диэн санаабытым. Толкуйдаап онтон буллаҕына ону хайыыба билбэм көрбөтөх буоламмын баалаах программаланабын инник диэн хайыыбын дии санаабытым. Били арыйбатах айым буллахпыт диэби чисто хоруобун эрэ диэби курдук диэн. Аны рону би хаас дьыалаҕа дии. Короче, ровно хэнчана өлүөннэрэ диэбит курдук этэ. Наһаа числа буолбаккара эрийээччибит этэ ватсабына. Аны хатыр мен буллаҕына ровно 10 часка не беспокоить диэн туран хаалар хөп. Оны буллаҕына Москваҕа сылдьабын ровно Турциялаан истэхпит Онно Гороховтар аны дьиэлэригэр хаалларарга хоспоппун дии кэргэним онно оҕом Гороховтар буллахтара дии биһай арылыын кэмутунан айкалер кытта дьаапааны дии таһарбыппын Гороховтары хайыгын дии дии хоруйбут этэ статуспар антон эриһатаабыт эбит тугунан батсаабынан истибэтэхпин онтон уже эриһатаабыппар барбат этэ аты ыҥырар курдук налбат уже арахсааччыр буолаалбыт этэ а так тиийэн баран олох хаһан даҕаны хайааччыта эрийээччитэ эҥин суох олох хайаан кэбээччи оо дьэ олох башаһын арҕааман кэлиэм аата муҥут бэт диэбит курдук башын хаантарааччыта суох класс группатыгар эн хоруйаллар буо дии уолаттар хайа хайдахханый диэбит курдук олох айс хайаамаҥ башы долгуйумаҥ үчүгэйбин диэбит курдук хайааччы Ол иһин хайдарын ыртык хайыыр этэ. Эрэннэрэр этэ. Оо, чэ бүтүҥ эрэ, инбиккэлэбин диэбит курдуга. Бучуй батык мечтайдылар эбит Германныын уонна те Рожина кем Егора ким буланнар. Антах тиийдэхпитинэ эбэһээт улахан концерт оҥоруохпут диэн уонна ол концерпытыгар бу мин ылламматах ырыаларбын дэлби ыллыахпыт диэн дьэ наһаа мечталаахтар эбит оҕом барахсаттар. Кини аатын үйэтитэргэ диэн биһиги билигин мероприятиелары уже былаан сылдьабыт. Бу туохха декабрьга уже День российского героя диэн баар 9 декабря. Итиннэ ити оттон Эһиги сылдьыбыт уолаттарбытыгар кэриэстээммит элбэх мероприятие буолаары турар улууска. Ону таһынан буоллаҕына оттон хаас баанньабыт кэриэһигэр диэн ырыа куонкурсун тэрийэр былааннаахпыт. Кини хаалларбыт ыдьааннара икки уолаттара эркини кытта аҕам аҕаларын аҕатын аҕаларын туйахтарын хатарыахтара тэбиэкэ мэлдьэйин биир поддержка баарбыт Уйбаачык табаарыспыт кини олорбот оҕолоон оҕолору олоруохтара биллаачы Оу, оу! Тэ, лату. Оу, оу! У, у! У, у! Ма, ма! Тэ, ма, ма! Мэй, мэй! Мэй! Му, му! Ба, ба! Бэ, бэ! У, у! О, о! Бу туохха субуоҕа барбыт бырааппар анааммын бэйэм хайда эрэ эмискэ иэйии киирэн хоһоон суруйбуппун ааҕыахпын баҕарабын. Барбытыҥ диэҕиттэн тэйэҥҥин биир тылы утары эппэккэ ытык иэс диэн тутан тутаҥҥын биллибэт сэриигэ киирсиэ. Хаалбыта сайыһа иэккээн ыар баттык санааҕа ыллара. Оҕоххонноруҥ, эмдэй-сэмдэй уолаттарыҥ, олоххун салгыыр кынаттарыҥ, олоҕуҥ аргыһа сэгэриҥ, сэмэйдик элбэҕи эппэккэ, өрүтэ тыыммыта чэ барар буоллаҕыҥ диэбитэ. Эрэнэ хаалбыппыт бары да, төннүөҕэ биһиги киһибит, эр хоһуун эдэркээн ыччаппыт, ол гынан эн дьылҕаҥ быһынна, былдьанна, быстахха, эрэлбит эһиннэ, хараҥа түүн үүннэ, былыттар сабардыы усталлар, быстала суох ыарбаттык буоланнар, усталлар бииртэн биир ыар күннэр, санаабыт ситимин баттааннар, харахпыт уутунан сууннаран, чуумпурбут санааны уйгуурдан. Эдэркээн эр хоһуун уолаттар, ис килбэх. ып-ыраас дууһалаах ыччаттар биллибэт сэриигэ бараннар, дьоруойдуу толооҥҥо охтоннор, хас биирдии сүрэҕи аймааннар, көттүлэр туруйа буоланнар, саныахпыт, ахтыахпыт ааттарын үйэҕэ хаалларан, үйэттэн үйэҕэ ситимнээн, хас биирдии сүрэххэ сүппэттии иҥэрэн. Оттон биһи Уйбаанчыкпыт саҥардыы бу биһиэхэ кэлэн баран биир сыл үлэлээн баран үрдэтэ ыҥырыыга баран хаалла. Кини элбэҕи үлэлиэхтээх этэ, эрэнэр ыччаппыт этэ. Кини уопсайынан дэгиттэр талааннаах үчүгэй эдэр туох элбэҕи эрэннэрэр Барсы барытыгар бары талааннаах дэгиттэр холобур эрэнэр киһибит этэ. Дьиктибайтык бу видеоны оҥорорум тухары барыта послание курдук диэтим дии. Событиялар, дьоннор хаҥалара ким эмэ көрсө биэрэрим случайно барыта хайдара туох курдук быраатым маннык режиссер били айар тутар туохтаах киһи диэх курдук маннык ыйан кэрдэн биэрэ сылдьар курдук санаабар уонна маннык диэн послание кэлбитэ дьону киһини уопсайынан дии айа-тута, үлэлии-хамныы сылдьар дьону суох буолбуттарын кэннэрэ буолбакка, тыыннаах эрдэхтэринэ чиэстээн, тыыннаах эрдэхтэринэ бочуоттаан, ааттарын ааттаан диэн кэлбитэ. Агигига туохха мастер-класска сылдьыбытым, ону алҕас курдук ааһан истэхпинэ студеннарынна диэн кэпсэтэллэрин истэн бараммын вообще точно онно киириэхтээх тыллар диэммин маннык өйдөөбүтүм сөп. Уонна хас биирдии киһи быһаарыныытын Кини олоҕун суолун убаастыыр тустаахпыт. Одьо тоҕоннук гыммыта иһин буолбакка, хас биирдии киһи, хас биирдии дууһа бэйэтэ көҥүл туохтаах, бырааптаах тугу быһаарынара, хайдах ылынара. Ол иһин кими даҕаны сэмэлээмэҥ, барыта кэмигэр уонна буолуохтаах буолар диэбит дии. Туохтаҕына не случайно. Хас биирдии киһи бэйэтин быыбарыгар маннык туохтаах эппиэтинэстээх. Онно буллаҕына бу интэриэһинэй баайдык СВО туһунан мин биир даҕаны тугу киллэриэхпин баҕарбатаҕым бу видеоҕа. Бэйэтин чаҕылхай олоҕун маннык үйэтитэн позитивный маннык туохтаах видео оҥоруохпун баҕарбытым уопсайынан. Биир даҕаны маннык СВО туһунан хаартысканы киллэриэхпин баҕарбатаҕым видеону эйигин. Ол эрэн бэҕэһээ бүтэһик монтажпыт бүтэһик күнүгэр уолбун кытта киинэ аҕарыахпын баҕарбытым улахан уолум Эрчимниин. Аны киниттэн киинэ ханнык киинэ аҕарабытый диэн талларбытым. Аны Наполеону талбыта. Онтон киинэ көрө олороммун биирдэ өйдөөбүтүм. Онтум ол киинэ барыта сэрии туһунан эбит. Онно чахчы даҕаны бу маны киллэриэн баҕарар эбит ол СВО хаартыскаларын, ол ырыатын иһин киллэриэн баҕарар эбит диэммин этэр эбит диэн хайаабытым, өйдөөбүтүм. Онон били миэхэ көстүбүт кадрдарынан эрэ буолбакка, били бэйэтэ этэн, этэн ыйан кэрдэн биэрбитинэн эмиэ бу маннык хитэриллэн биэрдэ. Чахчы даҕаны Уйбаанчык биһиги улууспут чаҕылхай улууһа диэтэхпинэ сыыспатым буолуо. Онно бары сөбүлэһэр буолуохтааххыт иннэ диэни кытары. Онон хас биирдиибит сүрэҕэр Уйбаанчык туһунан биир эмэ үчүгэй мындык төлөөн санаа сылдьар буоллаҕына, кини өрүү тыыннаах. Кини өрүү аттыбытыгар баар. Анаан хас биирдии чакка, хас биирдии киһиэхэ, хас биирдии кинини кытта алтыспыт оҕоҕо, улахан киһиэхэ, хас биирдии киһиэхэ улаани тиэрдиэхпин баҕарабын. Сүрэххит ырыатын, ыллатын, аһаҕас буолуҥ, дьону баар эрдэҕинэ кинилэр дьоҥҥут баар эрдэҕинэ үтүө тылларгытын этэ сылдьыҥ, куруук элэккэй, аһаҕас, үөрүнньэҥ, санаабыккытын оҥоро сылдьыын диэммин баҕарабын. Онно инньэ диэн тураммын бу биэриибин түмүктүүбүн. Тиһэҕэр диэри көрбүккүтүгэр махтанабын. Сүрэхтэ баттаан, дьолторгутун кытта үллэстиик. Бу биэриигэ оҕолорго сөбүлэспит доҕотторбор, биир дойдулаахтарбар барҕа махталбын тиэрдэбин. Эһиги сөбүлэҥҥитин биэрэн, бириэмэ аттаран, миэхэ бу видеостарбар көмөлөспүккүтүгэр улахан махталбын тиэрдэбин. Эһиги баар буолан бу видео таҕыста. Онон барыгытыгар дьолу, тапталы, олоххо дьулууру баҕарабын. Дьоллоох буолуҥ, кэлэн иһэр саҥа дьылынан хас биирдиибит үрэхпитигэр туох эрэ инник кыым санаа баар буоллаҕына, туох эрэ үтүө санаа, үтүө өйдөбүл баар буоллаҕына, киһи хаһан даҕаны өлбөт, дууһатыыннаах уонна кинини ахталларын тухары кини аата ааттана турар. Онон тиһэҕэр диэри көрбүккүтүгэр өссө төгүл махтанабын. Көмүс күһүн кэлэн турар кэмэ, Балаһан ый бүтүүтэ биһиэхэ, Тиийэн кэллэ дойдубут үрдүнэн, Быстах хомуурга ыҥырар сурук, Саха омук хорсун уолаттара, Ийэ дойдубутун көмүскүүргэ Күүстээх санаа ылынан тураммын, Бардыбыт бу дьоммутуттан тэйэн, Тостума, охтума, саха ньоҕой уола.